Guys, tingin mo din. Te. Badi, ating kuan. libre na guys. Tarong-tarong. Ha? Dice. Vlog, dudong. Guys, shut out. Shut up. Shut up kayo, mga guys. Mayroon tayong tatlo na nag-harvest dahil hindi ko na kaya mga kabady na kung ako lang yung mag-harvest. Tatlo yung inupahan natin na tao na para mag-harvest ng ating talong. Guys, Tingin mo din. Garbisay. so guys. Ikaw, ilang guys. Huy. Kasi butsira. Liw.